Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 20 tarík Novembar 2025, aijjar hóboror surkí. Pakistan Saudi Arabor boitók Rohingyar mamala hól goríbar. Decór toitta hókumotor aros military bútore modot goríbar. Rohingyar activist Dil Muhammad Safar zelor perecan. Rohingyar fuaindor elómor betonor bicí luksanor mukabela. Amerikar noiya meyoror elan Israelore dóribar. Mog hátiyar dóijje dhaiyór taallukot nicár enza military hosurban. Bormar military plenor hámla, Cópur Maimbiyar decóttar luksan. Australiar hókumotor modot Bormar decóttar military saf. Kanadar hókumotor modot Rohingya refugee. Aijjar hóboror kúlasa. Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharifor hókumotor Federal Interior Minister Mohsin edde Kingdom Saudi Arabor hókumotor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud edde Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor ambassador Nawaf bin Said loiyóna Pakistanor hókumot loi mocora goijjé dé íbar modé Pakistan edde héndilla Saudi Arab loiyóna decóre torki gorí zaibolla de. Héndilla Pakistan edde Saudi Arab modé asé dé Rohingya ókkolor mamalar uore becá becí perecani hálot solodde. Héndilla mamala yíanoré cántir torof hól gorína Rohingyar mamalaré hon torika loi hól gorína Rohingya ókkolor mumikká cánti de azazi fade héndilla torika loi Rohingyar mamalaré hól gorí zaibolla buli Kingdom Saudi Arabia de Pakistanor hókumot loiyóna mocora goijjé dé yíanor fúañtira mumikká Rohingyar mamalaré hól gorí zaibolla buli duni dece modot goríbo. Pakistan edde héndilla Saudi Arabor bútore táke dé e Rohingya ókkolor mamalaré yó mumikká hól goríbolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Pakistan Saudi Arabia report. Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun aiyédde noiya bosór February modé decór razar Prime Ministeror bút gorí zaibo hoddé híanor uore héndilla Bangladecor ziín military asé hítarar torfóttun cántir torof gorí decóittaye fosón goré dé honó hoijja fósat no dé héndilla torika loi zimma loiyóna bút goríbo dé íbar modé modot gorí zaibolla buli Doctor Muhammad Yunusor torfóttun Bangladecor military chief Wakar Zamanor hañsé de héndilla military hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañtira ehónor thaimor modé zibá Election Commissionor zimmadar Nasiruddinor torfóttun decóittaye fosón goré dé azazi fade honó perecani no aiyé dé héndilla torika loi fottí zone bút di faribólla buli Election Commissionor zimmadar torfóttun elan goijjé dé híanor fúañtira héndilla honó hálotor modé Bangladecor zobinor bútore héndilla kúno hóraf de perecani no foóñsibólla de decóitta ókkole azazi torof bút di faribólla yó dorhás goijjé. Yían óiye dé Bangladesh report. Myanmar Arakan state ottún genocide kotole am zulum háiyona héndilla Bangladecor dormiyanor mazé ziyán zero point no man's land or mazé tákito dé zibá Rohingya koumolla abas tulito dé Dil Muhammad Saf íbaré ehónor thaimor mazé Bangladesh Awami League Front Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor thaimor mazé gireftar gorína aij foijjonto híbaré ziyólor mazé héndilla Kumilar ziyólhánar mazé loi zaiyóna rakí híbaré becá becí toziya der ar becá becí perecani foóñsar ar híbar family ye híbar loi dola óibolla buli héndilla kissú dabai ocúd dibolla de ar híbar hál háliyotoré saibólla kucíc goríle yó híbar loi dola óit no faré dé yíanot híbar family r torfóttun perecanir sáñte Arkan Times or mazé report goijjé dé híanor fúañtira Dil Muhammad Saforé ehónor thaimor mazé ziyólhánar bútore bout kisímor biyaramor de héndilla zulumor hálotor mazé mukabela gorá foredde héndilla report híbar family r hañsé foóñsai dé híanor fúañtira dec bidecót asé dé Rohingya dhairor de murubbi de insaniyotor hókor dhair hañsé yó aros gorér Mister Dil Muhammad loiyóna híbar family dola óito dibolla de híbar hál háliyotoré fusár loibolla yó duar aros goijjé. Yían óiye dé Dil Muhammad Safor report. Myanmar Arakan State Maungdaw Butidong de Ratidong de Arakanor 17 wán cóoror bútottin 14 wán cóoror bútore military council de Mog hátiyar dóijjere loi lorai óiye de hálotor modde endilla bosóra bosóri foijjonto Rohingya de Rakhine de oinno fuaindor elomor uore beca beci luksana hálotot mukabela gorí za forileyó ehónor thaimor modde Arakanor bútore Mog hátiyar dóijjere daittor hottún héndilla iskulla fuainde, héndilla higher de, middle de, héndilla primary school elomore hásil gorí faribólla buli iskul kúli fanná forai aileyó héndilla Rohingya de oinno koum ókkole héndilla mastoror beton dite, fuaindor fis dite beci toklifor hálotor modde duk far buliyó héndilla Arakan Times or modde report goijjé de yíanor fuañtina. Héndilla uggúa fua ziín niki héndilla 10 class foré de ítarar torfóttun 20,000, héndilla ancto class foré de ítarar torfóttun 10,000, héndilla primary foré de ítarar torfóttun 6,000 foijjonto mace mace thiañ diya forer. Ar thiañ loi omil ói zargói, ar fuaindóre fanná foraite beci duk fadde yíanor fuañtina. Mumikká héndilla dece bidece Rohingya koumor lá ham goré de, e Rohingyar fuainde elomore hásil gorí faribólla buli tarar uore diyan di modot goríbolla de ehón Arakanor bútore beca beci thiañ foicá ókkol tuli loi aiyé de yíanot Rohingyar fuainde Rakhine ókkole fanná foraite beci toklifot asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Amerikar rajdán New York City modde zibá foila bare cúrur modde historical record táke de Musolman ekzon mayor hísafe búthe ziti faijjé de yíanor fuañtina. Híba ehónor thaimor modde power ore gosí loibo de hálot loiyóne Palestine Gaza modde genocide kotole am zulum goijjé de Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Israelor hókumotor furan Defense Minister Gallant ore endilla mumikká Amerikar rajdán New York City modde aiyé de óile hítarare fuañti fuañti arrest gorí dóriyóne mumikká héndilla ICC International Criminal Court or modde foóñsai di zaibo buliyó noiya mayor boinné de zibá Musolmanor ekzon Zohran Mamdani torfóttun elan goijjé de yíanor fuañtire Israelor hókumotor furan Defense Minister Gallant de Prime Minister Benjamin Netanyahure ICC torfóttun dóri zaibolla buli arrest warrant zari goijjé de hálot loiyóne hítarare New York City hoó de yíanor foredde óile fuañti fuañti dóriyóne action loibo. Ar Gazar uore genocide goijjé de yíanor uore sóiyi bisar ore faibolla de héndilla ziín beca beci ec foijjonto Israele beca beci hórkot ókkol hóraf gorí aiyé de yíanor uoreyó action loibo buliyó hoiyé. Yían óiye de US report. Myanmar Arakan State tún Mog hátiyar dóijjere dai Rakhine kessú miliyóne héndilla nica zatiyo sis Irrawaddy de Yangon or side or torfóttun Malaysia modde foóñsaibolla kucíc gorér de héndilla nica zatiyo sis WY de ICE de oinno aró beca beci hóraf nica zatiyo sis héndilla military council or hátor modde dóra háiye de éçe 25 zon hañsé foijjonto héndilla Mog hátiyar dóijjere dai loi taallukot asé de manúic buliyó military council or hotá hoiyé zimmadar Zaw Min Thaing or torfóttun elan gorína hín Mog hátiyar dóijjere daiye loizar buli hoóina. Ar ítarar uore enzam diyé buliyó Mog hátiyar dóijjere daiye elan goijjé de yíanor fuañtina. Nica zatiyo sis dóra háiye de ínor kimot óiye de Borma thiañ 120 billion or uore foijjonto kimot asé de híyanor fuañtira. Ar nica zatiyo sis ín Malaysiar rajdán Kuala Lumpur de oinno aró kessú cóor ókkolor modde héndilla supply gorí foóñsaibolla toiyari lodde nica de híyanolla fútiyana. Ehónor thaimot Mog hátiyar dóijjere dai de military council or torfóttun duní dair uore ekzone ekzone enzam di aiyér. Nica zatiyo sis ín héndilla Mog hátiyar dóijjere dair loi taallukot asé buliyó military ye de asé hosorbondi ye de asé. Yían óiye de Myanmar military report. Myanmar Arakan State héndilla military council e plane de faní jaáñs loi lagatar modde hámla gorédde hálot loiyóne Cafru de Myanmar modde asé de Rakhine de Rohingya de oinno koum ókkolottún mojbur óiyóne farattún sáriyóne beca beci refugee ói zagói foredde éçe bútore Cafru modde asé de Rakhine ókkol de héndilla Rohingya ókkol beci sintat de dorot asé de híyanor fuañtina. Héndilla Rakhine zará asé hítara oinno mikká zailé giyói Cafru de Myanmar modde asé de Rohingya ókkololla zaibolla rasta nái de. de híyanor fúañti no. Military ye beca beci plane edde háwai hámla gorí de ibát manúic mara zar ar beca beci manúic zohóm ói aiyé de híyanor fúañti no. Ehónor thaimor modde mousumor abaháwa yó beca beci hóraf de híyanor fúañti no. Manúic ókkolottún beca beci mojbur óiyena oinno mikká zaiyena jan basaibálla kucíc gorí ailé yó beci Rakhaing edde Rohingya ókkolor jan mal ókkol hári zargói. Muúmikká military ye endilla kisúma hámla gorí aiyé de óile Arkanor bútore beci manúic dhorot de héndilla hána fina loi biyaram loi táka foribó ar beci duk faibó de héndilla hálot asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Myanmar NUG toitta hókumotor President Juwal Lashir hókumotor Foreign Minister Mrs Zema Aung edde NUG hókumotor ministry officer ókkol edde héndilla Australiar Prime Minister Albanese or hókumotor Foreign Minister Mrs Penny Wong loiyona mocora goijjé de ibár modde Australiar hókumotor torfóttun Bormar NUG hókumotore federal democracy boni aibólla de decóitta ókkolor azadi de héndilla military ye zulum gorédde hínore rukibálla de decóitta ókkole hána fina loi duk fadde ítarar uore modot foóñsaibálla de toitta federal democracy baniyóre decór bútore asé de beggúne mili azadi faibálla kucíc gorédde héndilla NUG r hókumotore Australiar hókumotor torfóttun hámica modot gorédde military ye zulum gorédde ítarare sáza di fare de héndilla torika loiyona muúmikká Australia ye Bormar military re saf dibo buli yó Foreign Minister or torfóttun elan goijjé ar decóittar fúañti hámica modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Australia NUG report. Kanadar hókumotor Prime Minister Mark or torfóttun héndilla hókumotor ham goríya dhai IOM miliyona héndilla Bangladec Cox's Bazar 33gán kemor bútore duk fadde e Rohingya ókkolore modot goríbálla de héndilla human traffic dalalor cíkar óiyena Rohingya ókkolottún mojbur ói héndilla border line e Malaysia, Indonesia, Thailand héndilla atarafot decót zaiyena beca beci ziyól edde doriya side edde beci dalal ókkolor cíkar loiyena zulum fadde e Rohingya ókkolore basai loibálla buli héndilla Kanadar hókumotor dhai uggúaye muúmikká modot gorí zaibálla toiyarit loibó ar kemor bútore Rohingya ókkolottún lagedde héndilla zorurot sis edde Rohingya ókkolor azadi cánti faibálla buli Kanadar hókumotor NGO de héndilla IOM loi mili modot goríbo de híyanor fúañti no. Héndilla aró duk fadde dec zin Libya, héndilla Ukraine, Bangladec, héndilla Rohingya refugee ore yó muúmikká modot gorí zaibár asé buli yó HIC torfóttun aziya elan goijjé. Yián óiye de Kanadar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.